Hi guys, happy weekend. Hope you guys are doing great. A quick one to the elder brother of my claimed baby mama, the attention seeker that has been trying to drag my name to the mud. Tight, I don't know the place wey you dey stay. I believe say no be Nigeria, but for you to record me and come post am on the media, you know say it is not allowed. You know say it is not allowed. Maybe you no know, but make I let you know. For you to record somebody without the person consent and bringing it on social media to play it, it is verboten according to Dutch. Like say na you first come outside, come talk, come address this issue, say you dey, or seek for my attention, or say, see wetin happen o. I for really recognize you. Okay, that video or that record wey you record, wetin be the main purpose why you record me yesterday? I no tell you say na me get the pikin. I only tell you say, man, see, I no know say na your sister that here, because what she was bearing was Linda, no be what be her name, and she dey black and she no get body. But right now she don bleach and she come fat. So how I want to recognize that kind of person? If I be person wey e be say I know I get pride, why would I pick up my phone or try to reach you? Who are you? No, who you be? Your sister that year wey e be say, make e no be like say because me I get girls too, come dey be like say I want to tarnish your sister reputation. You see on that your record say I talk and say, man, say your sister that time e still dey date Stanley. You know say your sister no dey stay one place now. You yourself know. Make we tell ourselves the truth. So why una wan come use baby take tie me down? I no follow you argue. I no tell you say, man, say we no go do DNA. I no argue with you. I say we go do DNA. I say the cost dey on me. Whether na my pikin, not my pikin, no problem. So that make peace reign. And the greatest mistake wey I make that yesterday before contacting you be say I no seek my wife consent. I no discuss am with my wife after seeing your video say I know you. And with that now, I don dey get issue with my wife because since that yesterday wey e hear this issue, her mood change. She just dey keep me silent. And that her silence, it's better say make she dey shout or even make she use bottle or anything to hit you. It's better for me than that silence wey she dey keep me. Because I don already first talk am before, say, man, say una mission na to come destroy me. Yes. Of which God no go allow that kind of situation happen to me. Wetin be this wey e be say the fire just go up, e no wan gree come down? Wetin don happen? Wetin dey happen to me now wey never happen before, or wey never happen to any other person? Your sister wey no fit keep her leg well, wey e be say e no fit protect her own self, come take it for somebody wey e be say yes, I come tell you say okay, that year, okay, you take, go remove am. Whether na truth or whether na lie or whether she really take it or whether she wan extort me that period o, I no really know. But the problem wey I get be say I no know the actual period when all these things happen. The exact, because she dey say the pikin na 12 years. To my own calculation, that pikin suppose reach, maybe e suppose don be that kind 14 or 13 years to my own calculation. But she say that pikin na 12 years. That is why I say, okay, no problem. Make we do DNA. DNA no dey lie. Now, una don cause me, una dey cause me pain for house now. You know, I just dey waka, see my eyes. I no fit sleep. I could not sleep. I want to sleep. Before I dey brag, dey talk say, man, say when my outside is on fire and your house dey peaceful, then a man will get strength to fight. But which strength I want to fight right now? No, which strength I want to fight now? I just see beautiful family, beautiful home. I just come from nowhere, one just come condemn am. Una wan just come destroy the family. Wetin, of which profit? No, of which profit? And when I go to the comment section, man, some commenters, una no get joy at all. Una no even get one, una no get one atom of human feeling at all. Una no even get, that is, una heart na stone. See the kind of comments wey una dey give me. Okay, una want me I go kpai myself because of this kind of situation? No, I dey ask una. Una want make I go kpai myself? The comment section is full of insults. Dey rain insult on my enemy. I know say the girl no talk say, man, say that time when we take dey, say I force am do am. Like say I force am do am, na another different case. Because na person wey be say, oh God, na person wey be say Linda when e be come turn himself to wowo. Na person wey be say that year she like doing things. No be only me dey do am. So I don't know why e be say among everybody when e be say don do her that year, na only me na she come choose na say na me be the father of a pikin. Dey bring all different kind of excuses, say na only she go go do DNA, na only she go do this one, na only that one I go do this one, na only that one I go do that one. Tight. For you to record me without my consent, my brother, and you come put my picture there. Come go even wan select picture sef. See the kind picture wey you come go put for there. Picture when I take do acting. When I take act. Then una come go cut the picture, come put for your video. Just for people to see, say, man, see maybe I dey cry when I dey the call. Why would I cry? No, tell me, well, okay, una, okay, now that my tears now, una wan see, una wan see my pain. Because your sister don talk and say her portion na perpetual tears, and that is her portion, not my own portion. So tight, eh? For you to record me and come post am on social media. Guy, I give you 24 hours for you to adjust that thing wey you do and come out publicly to apologize to me. Otherwise, the outcome, you no go like am. Because me now, I be like wounded lion. I be wounded lion. I just dey waka dey go now, now. Because nowhere dey peace safe for me. Nowhere, I no get peace for house. I no get peace for outside. I no get peace for my own family sef. Even me myself, I no dey even dey carry phone again. Because this one go call na talk, talk, talk. Why you no accept am? Why did you deny this? Why did you do this? Why will you? You should have not. You shouldn't have denied. You shouldn't have denied the girl. Why will you deny her publicly? I said I don't know her. I keep on saying that I don't know her. If not be the brother when he come outside now, when I come pick the face and the name, I go say, ah, so na my sister na be this one. And quickly I write the page, their page. No response. I sent my number and you call me. If not be say I need peace, then wetin go make me come call you? I need peace. And you come record me now to come put am on social media just to disgrace me, just to cause damage in my home. And you don succeed, but God no go allow you succeed finish. Please, guys, I need your prayers o. This one don pass joking issue, because me myself, I don already dey devastated. I need una prayer. And for the one wey dey close to my wife, una still talk to my wife, say, to err is human and forgiveness is divine. You no get wetin don happen when e dey happen to me now wey never happen before. You know, she dey feel say maybe I lie to her and say I know the girl, say maybe I just dey try cover up issue. Dey find, okay, why I come go call the guy without her own consent. Yeah, she get right to be angry. But a man in a confused state is always bound to make a lot of mistake. I just pray that make she just temper justice with mercy, make she forgive me. She no dey shout for me now. She no quarrel, but she just keep quiet. You know women when e be say, when e don reach here, they go keep quiet. Anything wey you talk, they go like say no. If a woman don dey, you don dey talk to a woman, e dey face one side, and when e be say una dey sleep for the same bed, one person, she when dey turn dey face you, you go turn face the other side. If your leg touch am, you go just push your leg come outside. If you wan touch am, you go just push your hand come outside. Like say both of una na cat and rat. You know say water don pass garri. So please, guys, I dey beg una. I need una prayers. I need una support. And for those ones wey get my wife number, wey be friend to my wife, una still try help me beg her. Una beg her for me. I dey tired. Just dey tired. I no go lie for una. I just dey tired. This thing, when e dey happen, I notice say e no dey normal at all. Guys, bye bye.